Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor báiyain, gom asó né? Só hondilla afsúsor hotá. Zongolor mazé tákiyóre mujahidin ókkole hodún hoctho fa, hodún tokolif fa. Dabai ocúd goríballa dhoktor nái. Héndilla hálotor mazé aám maincóttu dhoktor boni zagói foré. Uggúa mujahidin hodún hoctho goríyóre nizor zindigiré haça de yían kéyal gorí só. Afsús goré de hotá, aziya Arkanor zobinor mazé táiyóre híbaye Arkanor zobinor mazé elac gorí nofaré. Híyan zettór mazé hítarattún hotá yían neillé añárar koume biccác nógoré. Nógoré de yíanolla bóliyóre aziya hítarattún ofíciyal ítarar bídiyo bair gorí diyé. Endilla Al Jununi hoódde íbattún ocúk óiye de yían, ocústo óiye de yían, hoctho fadde yían, tokolif fadde yían. Toi añárar koume hondilla goillé biccác goríbo de. Híyan aññí uddani háiranot fori giyói, afsúsot fori giyói. Hás goríyóre ziín néki añárar moidani báiyain asé híinoré uzu saiyóre bicí afsús lage. Toi ki goríyum, añára duré así. Ítarallá sirif dua gorí fariyum. Toi aziya zudi añára zudi ore Arkanor zobinor mazé táitam, Arkanor zobinor mazé hocthogún faitam, toi añára buzí faittám Arkanor zobinor hoctho, Arkanor zobinor duk. Hás goríyóre bidec asé de báiyain de báfi só, kéyal gorí só. Biínna lóti háñzi neban hána noháile hondilla ói zagói de nizor córilgán. Ar ekkána gorí gaar mazé hoctho faile, Arkanor zobinor mazé endilla ódde de, eddilla eçé zendilla héçe endilla ekká gorí hoctho faile toratori dhaktarhána, toratori hospital endilla ya. Toi ére hítara mucáye hoóñrer, háfe hoóñrer, fuke hoóñrer, zuke hoóñrer, honó lait nái, honó karun nái, honó ekkán hítarattú fesiliti nái. Telfal loiyóre hítarar zibon loiyóre miyaiya zuaiya. Éilla murar zon loiyóre hítarar zibon loi miyaiya zuaiya. Edún toklif hítara faiyé. Fai baade yó nizor koumottún cúkuriyagan nofa, bodnam gorédde nizor koume. Nizor koume saitó bóli híbar cúkuriya adai gorí faittó, cúkuriya gorí faittó.